besok yen do dadi wong kang mulya dadi pejabat iso migunani tumrap menungsa lan bangsa iso sejenenge memahayu hayune bawana ya. Nggih. Kita malam hari ini berkumpul bersama Pak Detogo untuk melakukan ritual cok bakal ya Pak De. Ritual cok bakal di Pantai Widuri Parangkusumo. Nah sebelum ritual dilaksanakan, ini akan ada istilahnya itu wejangan-wejangan yang disampaikan oleh Pak Detogo. Nah, semoga Pak De waktu dan tempat saya persilakan Pak De. Nanti saya juga akan bertanya ya Pak De. Ya. Saku ngetebate rahayu. Rahayu. Saben dina wis akeh wejangan to ya. Lagi babakan apa sing dijangake kira-kira sing dadi pitakonan to ya. Oh nggih Pak De, ini saya mau bertanya Pak De. Lah akhir-akhir ini kan banyak orang melakukan tirakat tudong Pak De. Tudong berjalan, salah satunya ini yang lagi viral akhir-akhir ini adalah biksu Pak De, 32 biksu yang berjalan dari Thailand menuju ke Candi Borobudur Pak De. Itu mohon pencerahannya Pak De. Oh kono. Nggih. Babakan wong lelaku mlaku kuwi kan padha karo wong lelaku spiritual ngono ya. Oh nggih Pak De. Dadi sejatine anggone mlaku-mlaku ke mau ngasah pikiran lan jiwane. Nalikane mlaku mesti lak yo nebarake babakan donga kanggo alam semesta ngono ya. Nggih Pak De. Ora beda sing mbok lakoni jaman biyen sing tak ajarake biyen ngono ya. Oh nggih. Bedane nek sliramu mlakune kuwi jarake lokal. Lah nek kuwi lakune interlokal ya. Nggih. Nek adoke apa jenenge kuwi? Internasional Pak De. Internasional. Nggih. Dadi interlokal ya. Nggih. Langkung jauh mulih Pak De. Intine ngono kuwi ngono ya. Nggih. Karena tak ukur saka kemampuan. Karena wong sing wis jenenge biksu wis ninggalake samubarang babagan kadonyan. Lelakune ya iso nikmat dilakoni. Ora masalah, beda karo sinamu kabeh karena sih kegayutan kelawan wean. Ya tekan laku suwe-suwe kendile jomplang ngono ya. Nggih. Nggih Pak De. Terjemahke to ya. Oh nggih. Alhamdulillah pada malam hari ini tadi Pak De bertanya menanyakan pertanyaan saya gitu ya Pak De. Saya tadi bertanya kok sekarang itu banyak orang yang laku tudong, banyak orang yang berjalan, contohnya biksu tadi ya Pak De. Nah Pak De memberikan penjelasan bahwa laku tirakat berjalan itu adalah untuk mengasah jiwa raga kita Pak De, cipta rasa karsa kita diasah dalam laku berjalan itu tadi Pak De. Nah contohnya kalau biksu itu kenapa kok biksu juga melakukan laku jalan itu tadi Pak De, itu sudah di kalangan internasional ya Pak De, karena jaraknya jauh sekali dari Thailand menuju Candi Borobudur, Jawa Tengah, Indonesia Pak De. Karena apa kok biksu bisa melaksanakan? Karena seorang biksu itu bisa meninggalkan semuanya Pak De, tidak seperti kita ini Pak De. Kalau kita dulu diberi laku Pak De berjalan cuman lokal saja Pak De. Karena apa? Karena kalau ditinggal lama-lama nanti kendilnya bisa guling Pak De. Belum bisa meninggalkan segalanya gitu loh Pak De. Ngoten Pak De. Dadi kuwi contoh pakalane biku-biku ki mau ya, atau biksu ya. Nggih. Kuwi pancen gambarake lelakune karena besoke nyambut jenenge hari Waisak ngono ya. Nggih. Dadi kuwi harine kekerawatane, hari kesuciane, marang keyakinane ngono ya. Nggih. Ora beda kaya wong Islam, kuwi lelakune Isra Mi'raj. Bedane nek Isra Mi'raj kuwi lakune kuwi ngunggahake ning dalan kelangitan, ora cukup laku ning kebumian ya. Senajan teknologine metodene beda,
jajane tujuane padha ngono ya. Nggih. Ana sing nganggo sing jenenge gagrak menungso, lelakune ning bumi. Jaman kerasulan kenabian biyen lakune mlaku ning langit lho ya. Nggih. Jebake. Nggih. Lah, laku yang dilakukan oleh para biksu itu adalah untuk menyongsong hari kesucian mereka, yaitu hari Waisak, Pak De. Nah, tidak kalau untuk Islam itu Isra Mi'raj ya, Pak De. Mereka berjalan dari Thailand ke Borobudur itu untuk menyongsong hari kesucian bagi ajaran mereka gitu, Pak De. Nah, bedanya apa antara laku biksu dengan laku Isra Mi'raj oleh Nabi Muhammad dulu gitu ya, Pak De? Kalau laku para biksu ini dari Thailand ke Borobudur ini masih menggunakan perangkat manusianya, Pak De, berjalan, Pak De. Dan berjalannya itu di bumi, Pak De. Tapi kalau pas pada saat Isra Mi'raj yang dilakukan Nabi Muhammad itu adalah jalan ke langit, Pak De. Itu sudah tidak pakai perangkat dohiriah manusia saja, begitu, Pak De. Coba nih kita tahu terlalu jero, kok dadake kontroversi ngono ya. Kontroversi, Pak De. Kontroversi ngono ya. Nggih. Ate pacen pitujuane kabeh nyerak kelawan Sang Maha Tunggal sing ngrajani semesta alam ngono ya. Sebake. Lah ini nanti kalau Pak De ingin membahas lebih dalam lagi nanti akan banyak menimbulkan kontroversi. Lah yang penting intinya sama, yaitu antara apa yang dilakukan biksu dan yang dilakukan Nabi Muhammad Isra Mi'raj itu untuk menuju kepada yang Maha Tunggal itu tadi, Pak De. Karena kalau kecapane wis mewakili durung ya. Sampun, Pak De, niku pun mewakili pertanyaan ping kalih kula badhe tanglet, Pak De. Ini kan masalah salam, Pak De. Salam itu akhir-akhir ini kan ada ya yang menjadi dipermasalahkan karena hanya menggunakan bahasa yang lain gitu loh, Pak De. Itu mohon pencerahannya, Pak De. Bagaimana itu, Pak De? Contohnya babakan salam sing kepiye kalau Pak ya? Lah salam umpamanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tapi diucapkan dengan bahasa yang lain, bahasa Yahudi atau gimana gitu loh, Pak De. Ngono kuwi ya. Ya sejenenge salam iki jajane tujuane padha. Kalau sejenenge salam kuwi mesti memuja lan memuji marang keselamatan ngono ya. Nggih. Nek basane wong Arab ya assalamualaikum, basane wong Jawa ya kula nuwun. Basane ya ana sing haleluya, ana sing basane wong Yerusalem ngono ya. Nggih. Jajane nek babakan kaya mengkono kuwi. Ya didadekake masalah. Kuwi ndadekake congkrah ngono wae ya. Nggih, Pak De. Ana sejatine kuwi lagu salam ngono ya. Itu tujuane lah intine njaluk keselamatan marang pangerane, beda carane ngono ya. Nggih. Karena saiki ki ana tetembungan babakan isih golek bebener. Nggih. Tadi penganggepe nek nyinggung babakan Israel, Yahudi wis kleru ngono ya. Karena dianggap negara kafir ngono ya. Kafir nggih. Makane ngucapke salam wong kafir ora oleh ngono ya. Nggih. Kamu kok jenenge salam kuwi sing penting ana tembunge asmane pangeran. Nek kanggo sah-sah wae ngono Pak ya. Oh, ngoten, Pak De. Dadi ngono kuwi ya. Nggih. Sebake. Nggih. Nah ini tadi saya bertanya kepada Pak De Toko, akhir-akhir ini masalah bab salam itu banyak yang diperbincangkan karena yang seharusnya kalau dalam Islam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tapi memakai bahasa lain gitu ya, Pak De. Tadi pertanyaan Pak De Toko menjawab intinya yang namanya salam itu adalah untuk meminta keselamatan. Kalau orang Arab sana ya assalamualaikum dan seterusnya. Kalau orang Jawa ya kula nuwun, ada juga yang haleluya dan lain sebagainya gitu ya, Pak De. Nah, inti dari salam itu adalah untuk meminta keselamatan kepada Yang Maha Kuasa gitu, Pak De. Lah kalau ini diperdebatkan ini nanti akan menjadi permasalahan, Pak De. Contohnya saja assalamualaikum karena dengan memakai bahasa Israel ataupun bahasa Yahudi. Nah, kita menganggap mereka itu kan kafir. Jadi
menimbulkan permasalahan Pak De karena memakai bahasa itu Pak De. Makanya apa-apa nek serapaken dadekake salah. Nggih. Nek wong Jawa pakem ya kula nuwun nek dekati assalamualaikum. Jajane sing asli wong Jawa jajane ya kurang prayoga ngono ya. Nggih. Ananging karena assalamualaikum wis basane internasional, akhirnya bisa ditampa nek kalangan masyarakat. Kabeh padha ngucap assalamualaikum ngono ya. Nggih. Dadi basa kula nuwun sakit langka ngono ya. Nggih. Coba yen basa salame wong Jawa rahayu ngono ketinggalan. Kamu kok iso mewakili sakabehane ngono ya. Nggih. Dadi nek wong Jawa kuwi rahayu kula nuwun ngono ya. Nggih. Maknane apa rahayu kula nuwun do iso njawab ora nek kok ngono Pak ya. Terjemahke sih. Oh nggih. Sebetulnya apa-apa itu kalau tidak pakem itu akan menimbulkan permasalahan ya Pak De. Ngoten ta Pak De? Jadi kalau orang Jawa kulon nuwun kok karena kita itu sekarang banyak orang Islam dan mengganti dengan assalamualaikum sebenarnya itu juga tidak pas gitu ya Pak De. Tapi karena sekarang itu sudah booming Pak De, orang itu sudah melestarikan assalamualaikum di mana saja, maka banyak orang yang memakai salam seperti itu Pak De. Dan kulon nuwun itu sekarang itu malah hampir musnah Pak De. Apalagi dengan kata-kata rahayu gitu Pak De. Rahayu itu hampir tidak ada sama sekali Pak De. Nah jarang sekali gitu Pak De. Nah tadi Pak De bertanya rahayu apa Pak De? Maknane rahayu kula nuwun ki apa ora. Nah ini tadi Pak De Togo bertanya rahayu kula nuwun itu apa saja. Monggo Kang Bambang. Nggih, matur nuwun nggih kula nyobi nggih, Eyang. Nggih, artinipun rahayu ngangge basa Indonesia nggih kurang lebih mulia. Agung. Nuwun niku artinya saya yang menyapa, niki saya yang datang gitu, kurang lebih ngoten tak di. Ngoten. Monggo yang lain. Kalau ada sing kerja beda. Monggo Kang. Ya, kulon nuwun maupun rahayu itu kan tujuannya yang jelas itu kan untuk keselamatan kita bersama. Harapannya Tuhan yang Maha Kuasa memberi ridhonya. Ngoten. Ngoten Pak De. Sepakat di lono ngono ya. Nggih, pun mewakili Pak De. Ate ya tembung rahayu kuwi ya kuwi padha karo ya selamat to ya. Nggih. Berarti wong sing ngucapake rahayu ketemu dalan Selamat. Kula nuwune padha karo sing jenengane buka lawang silaturahmi utawa ucapan perkenalan lho ya. Nggih. Dadene supaya selamat nganggo perkenalan ning dalan selamat lho ya. Nggih. Sebagai ya. Nah tadi Pak De bertanya rahayu kula nuwun itu apa artinya? Rahayu kula nuwun itu tadi udah dijawab Kang Bambang, Kang Gemon. Nah itu, Pak De Togo ini menjawabnya rahayu kula nuwun, rahayu itu selamat. Kula nuwun itu pintu perkenalan, pintu silaturahmi Pak De. Jadi untuk menuju keselamatan itu harus melalui pintu perkenalan menuju keselamatan itu sendiri Pak De. Contohnya nek sliramu dadi pemimpin kudu wicaksana, ngucapi salam mesti ora mung siji ngono ya. Nggih. Ya nganggo assalamualaikum, nganggo rahayu, nganggo namo budaya, nganggo haleluya. Om Swastiastu. Contohnya nek kuwi ya. Nggih. Om Swastiastu ngono ya. Nek haleluya, kode cek langka ngono ya. Langka Pak De. Dadi nek para pemimpin kae mesti salami ora kur siji. Perkara yang hormati marang sakabehane penduduk utawa rakyate ngono ya. Sebagai ya. Lah kalau menjadi seorang pemimpin yang bijaksana itu biasanya mengucapkan salam tidak hanya satu macam saja Pak De. Ada yang assalamualaikum, ada yang namo buddhaya, ada yang om swastiastu dan yang lainnya Pak De. Itu kenapa? Karena
untuk menghormati rakyatnya yang ada gitu Pak De, yang heterogen itu tadi Pak De. Makanya babakan salam kuwi jajane ora perlu digawe masalah jajane ngono ya. Sepenting ngerti makna lan tujuane ngono ya. Nggih. Aku sing dadeke masalah jajane apa ngono ya. Nah, sebenarnya masalah salam itu tidak perlu dipermasalahkan, yang penting tahu maknanya, tahu tujuannya gitu ya Pak De. Tadi Pak De Togo bertanya yang dipermasalahkan apanya gitu toh Pak De? Lah yang jawab sebisanya ya Pak De? Lah karena mayoritas di negara kita itu mayoritas Islam ya, salam itu biasanya yang dipakai assalamualaikum. Seperti yang dikatakan Pak De Togo tadi, kita sudah menganggap Israel Yahudi itu kafir. Lah kalau diucapkan dengan bahasa yang lain itu ya tidak benar gitu Pak De. Anggapan mereka itu Pak De. Ngoten Pak De. Ngono. Ya moga-moga oleh pencerahan sing padha ribet babakan salam ngono ya. Nggih Pak De. Dadi kuwi critane ono sing ngaku salam model Yahudi ngono apa ya? Nggih. Apa ngaku nyanyian? Nggih. Yahudi Pak De. Ngono. Nggih. Ya sing kena intine kowe kabeh mau kudu ditakoki langsung karo sumbere lah kok ngucap kaya ngono ki tujuane apa ming butuh carane kanggo saling silaturahmi karo kancane wong kono apa kepiye ngono wae ya. Oh nggih. Dadi rasa gampang biji nek wong wicaksana Gusti Allah ki jajane sarwa kepenak sarwa gampang. Kawulane arep model kepiye wae janji sing dalan bener. Dalan sing lurus, dalan sing wicaksana, mesti kabeh dipangestoni diridani ngono wae ya. Nggih. Cemake. Nggih Pak De. Lah untuk mengenai masalah salam itu yang katanya tadi memakai bahasa lain, itu kita janganlah cepat-cepat untuk menilai ya Pak De. Untuk lebih jelasnya ya kita langsung bertanya kepada sumbernya Pak De, maksudnya apa memakai bahasa seperti itu gitu ya Pak De. Ngoten iki Pak De. Jadi kita janganlah membiasakan untuk langsung menilai, membiji Pak De. Kalau napa wong nek kakak biji kuwi nglalekake sejatine pribadine. Lah besok nek wong kabeh ngaku bebener rebutan babakan salam. Wong Jawa ngucap rahayu ngono ki dadi kleru lak ngono. Nggih. Kuwi salam apa lak ngono ya ta? Nggih. Asalane ngono ya. Nggih. Makane sing jenenge kabeh sing jenenge daerah kuwi mawa cara, wis cara dhewe-dhewe ngono apa ya. Nggih Pak De. Lah kono salam apa wae sing penting iso dingerteni maknane lan tujuane ngono apa ya. Nggih Pak De. Cemake. Nah kalau masalah salam ini kalau masing-masing itu masih bujengi memegang kebenarannya sendiri-sendiri gitu ya Pak De. Nah itu nanti tetap di mana saja akan menjadi permasalahannya Pak De. Seharusnya kan setiap daerah itu mempunyai bahasanya sendiri-sendiri ya Pak De. Nah mereka akan mengucapkan salam sesuai dengan bahasanya mereka sendiri-sendiri gitu Pak De. Karena apa? Karena yang Maha Kuasa itu Maha tahu Pak De apa yang diucapkan oleh hamba-hambanya, dan maksud tujuannya juga tahu Pak De. Intine nek bahas babakan kemanusan ngene iki ana nek ora sepaham gontok-gontokan lho ya. Nggih. Nah makane dhewe saiki nek laut kene iki gelar sing jenenge cok bakal. Maknane bali nek cikal bakal. Arti sing jenenge awal akhir. Makane lakune cok bakal kuwi nganggo takdir ngono ya. Nggih. Maknane takdir kuwi ngerti bakale suratane takdir menungso ngono ya. Babakan kepahaman umat menungso nek wis dadi keyakinane ya kuwi sing bakal nyelametake ngono apa ya. Nggih Pak De. Terserake. Lah makanya kalau masalah kemanusiaan seperti ini, kalau tidak sepaham itu nanti akan gontok-gontokan, akan menimbulkan perkelahian Pak De, percekcokan Pak De.
Nah makanya pada malam hari ini Pak Detogo menggelar cok bakal di Pantai Parangkusumo ini tadi. Maksudnya apa? Cok bakal itu maksudnya kita kembali ke cikal bakal kita Pak De. Betul Pak De? Nah di dalam cok bakal itu ada juga yang namanya takir. Nah takir itu kita untuk mengetahui suratan takdir kita gitu Pak De. Jadi pengerti ini babakan awal akhir lah. Oke. Jadi kita biar tahu akan adanya awal dan akhir gitu Pak De. Makanya dop sinawa kowe iki do belajar mangerteni pahamana babakan pribadimu. Banjur nek wis ngerteni siramu bakal ngerti dununge diciptake dalam dunya kon ngopo. Lan besok ya ngerti tujuane nek wis rampung anggone jejibane dalam dunya bali nek sing kuwasa ngono ya. Terjebak ya. Makanya kita itu diharapkan untuk belajar tentang pribadi kita gitu ya Pak De. Kalau kita sudah tahu pribadi kita, kita itu akan tahu untuk apa kita diciptakan di dunia ini, tujuannya untuk apa. Setelah itu kita juga akan mengetahui setelah habis selesai kewajiban kita dalam menjalani hidup di dunia ini nanti, kita juga tahu jalan kembali kepada Yang Maha Kuasa Pak De. Karena apa pengertian manungsa kuwi diciptakne alam donya. Akeh sing Jakartane umume rata-rata lakon babakan kon golek pangupa jiwa. Makane sloganane kanca ayo padha kerja ngono ya. Ibarate saiki iki paribasane kaya dene sing jenenge pitik pangan gabah ning malah ketimbun gabah ngono ya. Dadi kok dene gabahe diinteri ngono ya. Sebagai ya. Lah sekarang ini kebanyakan manusia tujuan diciptakan di dunia ini adalah untuk mencari pangupa jiwa ya Pak. Pencarian kerja. Untuk mencari kebutuhan gitu ya Pak De. Kebutuhan duniawi gitu ya Pak De. Jadi mereka kebanyakan mengetahui kita tujuan hidup hanya itu saja Pak De. Kenapa boleh Pak De? Kaya dene gabah diinteri, contohnya kaya pitik makan gabah ning malah ketimbun gabah ngono ya. Nah itu seperti halnya padi diinteri, diubeng-ubengke, diputer-puter. Nah itu seperti ayam memakan padi, jadi ayam itu tadi tertimbun padi itu sendiri Pak De. Akhirnya mati Akhirnya mati ayam itu Pak De. Kesalahannya ngono ya. Lah kuwi sing kedadean ning Nusantara. Dadi Jakarta saiki kok dene gabah diinteri. Sajane kuwi sugih Nusantara kuwi ning karana sing jenenge Mas Picis Raja Brana kuwi dikuasani karo penguasa sing ora duweni budi pekerti luhur sing pagaweane korupsi. Akhire golek direwangi batik tulang malah keringet hasilnya ora sepiro ngono ya. Cemake. Nah itulah gambaran yang terjadi di Nusantara ini seperti gabah diinteri atau padi yang diinteri diputer-puter gitu Pak De. Sebenarnya Nusantara ini kaya raya karena kekayaan di Nusantara ini dimanfaatkan oleh para oknum-oknum pejabat itu tadi Pak De. Sehingga kita sendiri rakyat jelata sendiri walaupun kerja keras banting tulang ya dapatnya tidak seberapa gitu Pak De. Ada pasale kebel kuwi bakulan direwangi wiritan sedina sewengi, direwangi leh padang. Hasilnya ora iso gawe dalan padang ngono ya. Sebagai ya. Contohnya Gambul itu Pak De, lah itu bekerja di yang apa direwangi apa? Wiritan tiap hari wiritan direwangi direwangi iki apa? Diiringi dengan melek semalaman, dikiran dan lain sebagainya, tapi hasilnya tidak bisa untuk mencari jalan padang, jalan terangnya itu tadi Pak. Karena apa?
dene bakal donga wiritan jenenge duwite wis dikuasani karo penguasa angkara murka sing dene Budi Pekasti sing do gawane korupsi. Ya akhirnya sing jenenge duit kuwi gemblendinge ning isor lak ya ora sepira lah ngono. Nggih. Jemake ya. Lah walaupun diiringi dengan zikiran berdoa karena keuangan dikuasai oleh oknum-oknum pejabat yang korupsi, maka uang yang menggelontor ke bawah ke rakyat jelata juga tidak seberapa gitu Pak De. Makane titimbangane siramu mikir babagan bangsa jiwa sing ora ana rampunge. Saiki ngemban praja sing jenenge ndongake alam semesta supaya besok para pejabat sing ora dene Budi Pekasti sing pagawane korupsi kuwi Sernalaya siji baka siji dilangi kehormatane, dilangi badane, para kuwi dilangi nyawane ngono ya. Cemake. Makanya daripada kita memikirkan untuk mencari penghidupan di dunia ini, kita lebih baik melakukan tirakat ya Pak De, agar supaya para pejabat yang angkara murka, yang tidak berbudi pekerti, itu nanti akan dihilangkan kehormatannya, dihilangkan harta bendanya, yang terakhir dihilangkan nyawanya Pak De. Kalau kuwi ya. Karena apa? Menungso padha lali kalawan jati diri. Contone siramu kabeh duwe anak disekolahake kaya pendidikan tekan perguruan tinggi ning ujung-ujunge gon arep golek pagawean akhirnya playune yang bangun jiwa meneh ngono ya. Apa ana jaman saiki sing disekolahake ning perguruan tinggi niate tinggi tirakat, niate tinggi piye carane ndongake alam semesta, rata-rata mesti tinggi kamulyane pribadi dhewe kalawan pagaweane lah ngono ya. Makanya kebanyakan orang-orang sekarang itu hilang jati dirinya Pak De. Nah, orang-orang sekarang itu sekolah sampai ke perguruan tinggi itu ujung-ujungnya hanya untuk mencari pekerjaan, pangupo jiwa dalam kehidupan di dunia ini Pak De. Lah, apa ada zaman sekarang itu sekolah yang sampai perguruan tinggi yang tujuannya itu untuk nanti bertirakat, untuk mendoakan alam semesta, itu kan juga nggak ada Pak De. Langka ngono ya. Langka, jarang sekali. Ana mensete sekolah kuwi akhirnya nggih golek pagawean, tinggi kamulyane dhewe ngono ya. Karena mindset mereka itu sekolah itu untuk mencari pekerjaan, untuk mencari kesejahteraan diri kita sendiri Pak De. Makane barang ngelingi jaman sekolah tekan perguruan tinggi akeh barang dadi pejabat oleh pegawaian piye carane golek kuliah lah ngono ya. Nggih. Karena mengingat sekolah dari dasar sampai ke perguruan tinggi membutuhkan biaya yang sangat banyak, mahal. Makanya setelah menjadi seorang pejabat, mereka itu berpikir bagaimana cara untuk mencari kuliahnya biar untuk mengembalikan biaya-biaya sewaktu masa sekolah tadi Pak De. Makanya ke peradaban anyar digelar, hademe gelar Sabda Nusantara kanggo ngrubah keadaan para pikiran menungso sing angkara supaya besok yen do dadi wong kang mulya dadi pejabat iso migunani tumrap menungso lan bangsa, iso sing jenenge memahayu hayune bawana ya. Makanya di sini Pak De menggelar peradaban baru, yaitu dengan sabda ya Pak De, sabda-sabdanya, agar supaya nanti kalau orang-orang itu sudah mulia, sudah menduduki jabatan, jadi dengan jabatannya itu bisa memuliakan rakyatnya, menjadi negara yang sejahtera gitu Pak De. Ngono kuwi ya. Dadi kayak dhewe ndonga intine buka kesadaran kanggo sakabehane para menungso khususnya Nusantara ngono ya. Nggih. Jadi pada malam hari ini intinya Pak De Toko dan kita semua adalah berdoa untuk membuka kesadaran agar supaya para pejabat-pejabat di Nusantara ini
sadar dan tahu gitu ya Pak De. Ayo, kalau lo zaman saya ini sing dadi demo lagi duit, Nggih. sing dadi Gusti Allah lagi duit gitu ya. Nggih. Karena apa? Karena zaman sekarang ini yang menjadi dewa itu ya uang, yang menjadi Tuhan itu ya uang Pak De. Ayo, kalau apa, ndak ora ada duit apa-apa rasa laku apa ya. Oke. Nah, karena apa? Karena kalau tidak ada uang, apa-apa itu tidak bisa jalan, Pak De. Kalau zaman sekarang seperti itu, Pak De. Makanya sok gawe peradaban anyar supaya saya jenenge duit iki ora dadi ketuhanan. Ananging saya jenenge duit kuwi kudu pinangka dadi fasilitas marang pribadi-pribadi kan muja lan muji kelawan pangeran lho ya. Oke. Makanya kita menggelar peradaban baru agar supaya masalah keuangan itu tidak menjadi ketuhanan, tidak dijadikan Tuhan, dan masalah uang itu hanya merupakan fasilitas kita dalam sarana untuk puja dan puji kita kepada Yang Maha Kuasa, Pak De. Tambah contoh ya. Nggih. Ate kalana siramu kabeh mikire urip ning alam donya karo golek bangsa jiwa, ning kon kerja golek jenenge duit. Kamu kok duwite didai pejabat sing korupsi, akhirnya rakyat kebak utang, negarane ya kebak utang. Lho ya, sebake. Lah kita walaupun giat dalam bekerja keras gitu ya Pak De. Tapi pejabat-pejabatnya banyak yang korupsi. Lah rakyat yang bekerja keras membanting tulang itu banyak hutang. Lah negaranya pun juga terlilit banyak hutang Pak De. Kalau gue ya, tambah cetok ya. Akan sakit timbang bingung mikir utang, ayo tirakatan aku dah. Nah maka dari itu daripada kita ini bingung mikir hutang, lebih baik kita bertirakat gitu Pak De. Kalau no kelawan tirakat, senajan lo kebak utang, ning dalane padang ngono ya. Karena dengan jalan bertirakat, walaupun kita banyak hutang, tapi jalannya kan menjadi terang gitu Pak De. Tambah cetok ya. Ngono ku ya. Nggih Pak De. Ada bener pitakonan mbok menawa kok wejak aku ki mau. Nek kula sementara mboten Pak De, monggo sanese menawi enten sing ajeng tanglet. Cukup. Mboten Pak De. Dadi bangke iki bahagia siramu sinajana akeh permasalahan ning uripmu sing nandang babagan utang sing dadekake ribet dalan pangeran. Saiki belajar aja ngampe sing jenenge duit, sing jenenge utang kuwi dadi sesembahan. Ning piye carane kuwi kabeh mau pinangka nggih dalan pinuju ke pangeranan lho ya. Paham ya? Sebagai ya. Nah, maka dari itu marilah kita untuk selalu berbahagia walaupun kita banyak hutang dan menjadi ribet apa ya? Kesulitan. Menjadi penghalang kita dalam beribadah kepada Tuhan gitu Pak De. Kita menghilangkan hal seperti itu Pak De. Jadikanlah semuanya itu untuk sarana kita untuk puja-puji beribadah kepada Tuhan Yang Maha Kuasa gitu Pak De. Ngono ya. Nggih. Aku nek wis kabeh iso ngagungake asmane pangeran, kethohitane wis tenanan. Besok samu barang babakan perkara-perkara sing dadi ribet utawa penghalang kuwi bakal ketemu dalan padang nganggo ngrapungi sakabehane ngono ya. Nggih ya, pangestunipun ya. Jadi Makane senajan kebak masalah, kebak utang, rasa digawe ngelu, rasa digawe prengat-prengut, ayo padha guyu kabeh ngono ya. nggih ya. Ngono kuwi ngono ya. Nggih Pak De. Sebagai ya. Makanya walaupun kita banyak banyak hutang, janganlah dijadikan ribet atau penghalang kita dalam beribadah kepada Tuhan gitu Pak De. Cukup sepede ya ngono ya. Nggih Pak De. Saiki muji kelawan pencok bakal dikir dalane pangeran. Ning karono iki dikirane dikir sing istimewa, ora sembarang dikir.
rasa cekondelake ngono Pak ya. Oh nggih Pakde. Karena dikere iki yen kon bayar ora kebayar kana lanang ngono Pak ya. Nggih Pakde. Ora cukup 3 miliar lah ngono. Nggih. Nggih Pakde. Lah ini selanjutnya nanti akan puja-puji zikir untuk bakal ini. Dan karena zikir yang akan dilakukan ini nanti istilahnya itu istimewa dan mahal sekali kalau dibayar dengan uang tidak akan terbayarkan. Karena apa? Mencapai 3 miliar itu ya Pak De. Maka zikirnya ini nanti, zikir yang istimewa ini nanti tidak dikontenkan gitu Pak. Karena iki aku duwe jeneng-jeneng para pejabat sing korupsi. Lumantar Sabda Nusantara iki sesuk bakal untuh waing pakarti tumindake ngono ya. Nggih, dadi. Ala ya. Nah, karena apa? Pak De Togo pada malam hari ini sudah mengantongi para pejabat-pejabat Nusantara yang korupsi itu nanti akhirnya akan memetik waing pakarti. Apa yang sudah dikerjakan itulah nanti yang akan dia petik Pak De. Sambel tomat dipangan bablas ngono ya. Ya, di sambal tomat dipakan bablas Pak De. Tutup ngono Pak ya. Oh nggih Pak De. Demikianlah wejangan-wejangan yang sudah disampaikan oleh Pak De Togo pada malam hari ini. Semoga apa yang sudah disampaikan oleh Pak De Togo bermanfaat dan bisa menjadi pencerahan untuk kita semua. Amin. Kita cukupkan sekian dulu, nanti bisa disambung di lain waktu dan kesempatan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung itu mati. Awak dhewe isih dipikir para leluhur, pikir padha-padha ngawur, tetep obah nganggo budi pekerti luhur. Zaman bingung, negara dadi wong bingung. Para pemimpin wis golek untung, rakyat wis padha